media kiching songno. Chwng chini Takarjala Joint Action Committee, chwng kaisa uansuk laikha, chini takhuk Ojit, World Kickboxing o bo Egypt o thangwi thwinai. Hwnkhe chwng kwbangma khobor khnakha, bini belai no rang ni puisa ni problem. Hwnkhe chwng chini Takarjala Joint Action Committee song chwng kha kha khaidi chwngbo je mantwi pari twi sukti chwng borokno, bono kisa chubalaino. Mane bono chubamani karon omo soi sini baino bini samung chawi si tong hwnwi rwmani ya. Chwng rang kisa rwma bai chwng bono support se khaio. Chwng bono chini rang puisa rwui chini kha bwkha je chini tongmani chini hamjakmani twinai chwng bono support khainai hinwi chwng bono nungkhoka. Hwnkhe bo o phaikha, haini bagwi chwng chini Takarjala Joint Action Committee rok chwng bono je mantwi pari twi chwng tini chubanani khachangwi phailaikha ta. Norok hai teibo mo. Bai ang borokno bo ang mai kwcharna muchungo, jehetu chini Tripura hasteni borok bo sara India ni wngwi khoroksa bo thwngnai, international lo thangwi thwngnai, aswk bini rang puisa rok belai no biyal. Ebong nukhung ba suksukya ba. Ang joto chwng hai chikon chikon group je khai tongnai, NGO group je khai tongnai rokno koina muchungo norok bo je mantwi pari twi, bono chuba kha hinkhe belai no hamnai. Bini thani o khoksa, bini thani khoksa bai khe kwbangma phaikhe bini thani kwbangma abo chugwi thanai. Jemon twi thopsa thopsa no ang gola pungo hwnma hai. Hwnkhe aswk rokno kebo khasuk yaui, khaisu yaui, je mantwi pari twi bono chuba khe chanai. Bini account number rok to kwbangma media rogo, social media rogo rijak tongo. Aborokno phano follow up khai bono chuba khe belai no chanai hwnwi ang joto chwng hai chikon chikon NGO khai tongnai rokno ang koina muchungkha. Chwng to tabuk chini direct chini candidate tongo, bo, bono sai khna sitwng hapang haste tei tamo mankha, boro boro thangkha, aborok bono kisa sai khna sitwng, chwng to aswk bo bai kok to sai tongo chwng, haiphano bini khuktwi chwng khna lai sini, chwng to khna lai sai manya ma bujo tei abuja, hai bagwi bono kisa sai khna sitwng ta. Tongnai bwswk rang mari tongnai? Chwng chini dol rang thumwi kakha, 4000 motom kakha. Chwng 4000 rang chini takhukni yago chwng yaphar rwlaikha. Ang state haphangni thani bo thangkha, thangnai je bon tongmani dino chini je sport minister 4:30 time haio ano information rwkha. Phaidi hinwi hinkhe miya thangmani yagulo borok, sport minister sakha, 30 tarikgo phaidi hinwi, hinkhe tai chini borom gwnang Sir Reboti bo sakha, 30 tarikgo phaidi hinwi. Tini plus Bubagra no bo ang tini phungo thangkha, hinkhe Bubagra bo tabuk sa omno twiwi, flight ticket rok tei joto nangmani khoros rok rwnani hinwi kok sai tongo. Hinkhe ang ADC haphangni thani bo application kaisa rijak tongo. Hinkhe ADC haphangni thani rwmani bisingtwi dati phat phat chuba hinkhe belai no chanai, ang tole thanai 1 tarikgo thangnai. Hinkhe oroni bisingtwi 1 tarikgo thangkha hinkhe Delhi o camp wngnai, 15 din hai, hinkhe 16 tarikni pore hinkhe chwng Egypt ni flight kanai. Aboni pore hinkhe tei chubana hinphano chuba phano hap glak ang je kha khlaio, onno country se thangnai hinkha hinkhe. Nwng tini Bubagra bai malai ni samani tamo Bubagra tamo kok rwkha nono? Bubagra khe tole kisa sori bo hamya, hinkhe bo ano phone khlaikha. Hinkhe aboni bisingtwi phone khlaimani bisingtwi Onimani yago sai rwnai hinwi sao flight ticket rwnani kok ta. Hinkhe bo tai sponsor kisa chubanani kok tongo. Tabuk jodi, ADC haphang mungsa chubai bo abo hai de. Tamjak ang documents kisa rwmani bo lerwi thangkha. Teiphano borok bo chuba wano kha khlaio. State haphang le chuba kha, bwswk chuba. State haphang khwna chini je sport ni minister Sushanta Chowdhury sir bo khwna phaidi hinwi sao, office time o phaidi hinwi sao, hinkhe bo abono khwna tole 30 tarikh o bo khwna rwnani ekdom 100%, 100% o confidence hinwi no mano, hinkhe tai chini borom gwnang Sir Reboti bo kokno sao khwna phaidi hinwi no. Hinkhe bo ano oro swngo flight ticket da nanai na sponsor rang da nanai hinwi chini Sir Reboti swngo, hinkhe ang sakha, sir eko rang se nangma ba rang no kisa rwkha hinkhe chanai flight ticket ba chini tabuk, Bubagra bo rwnai hwno hinkhe tai kisa tamjani NGO hwnmani ang aboni kisa pogwi thangkha, NGO rok bo chubanani hinwi tabuk sa tole kok sai tongo, kormochari NGO ko. Nwng je thangwi 1 lakh 70 khe nao jotono, mane 1.5 lakh tongmani bisingtwi hinkhe jara 3 bosor hai diploma, KFC hinwi thwngyarok borok fine tei 20,000 khe ma rwo. Totally 1,70,000 hai nango. Tabuk jora twi le bini yago bwswk rok? Bini yago chini je puila o ang je ano je chubanai chini sir Romendro, hwnkhe aboni pore chini je fireman singer, active singer Da Prohor, hwnkhe second time o Khumulwng ni mwtai manai Nana hwno, hwnkhe ang tei ani Pramod Nagar bo hani kisa misa collection khlaikha, o jaga 965 hai mankha, hwnkhe aboni bisingtwi ADC o 1700 mankha, hwnkhe chini je Chorlam kendro ni kaisa, tamo hwnai khe bono block chairman Da Rajib bo chubakha. Hwnkhe chini Jogaibari village theke 1500 hai chubakha. Ang koinani muchungmani hwnkhe jottono ek tek khe ba dui tek khe chubai thangkha hwnkhe minimum 12 lakh borok tong phano abo tule hani se 12 lakh tongo. Tuphano aboni bisingtwi jodi step nakha hwnkhe 2 lakh hai chubakha hwnkhe ba 2 lakh hai borok chubakha hwnkhe jora ek tek khe chubakha hwnkhe no 2 lakh hai ani something o kawana wngkha khlai hwnkhe jara government ni service khlai tongnai kwbangma tongo, borok bo chubai mano. Hwnkhe ang jotono no koimani tabuk tei kaisa nukha chwng agi chini je Bai Surobi, bono tole jotono chubakha, hwnkhe ano bo boni step hai kheno chubakha, hwnkhe ani bagwi khub kwpal kaham hinwi mano. Hwnkhe plus ang specialist koina muchungo chini Bai Surobi no, bo bo boni phan bai no hinwi mankha, agi India Idol o thangphuru hwnkhe bono je chubama hai bo bo ano personally hisabe chubakha hwnkhe chakhamu. Tai chini state o tongo Dipa Kormokar, borok bo chubana nangmani ani je bisas o, mane bobo kaisa sport department ni borok ba. Tabuk saimankha chini ni takhuk o chini khuktwi. Actually, chwng omno twi kaisa proud chwngna nango chini Tiprasa rok. Omo je bwsa twi kwpal kaham, ba bwsa twi khen kaham. Nijera mane baithang chaithokmani bisingtwi bo omo hai khe phatar ha-o thwngnani chance mankha. Omo belai kwpal kaham. Kintu chwng nukha, tabsa jorao chini takhuk Ojit thwngna thangmani beparo aswk kebno chini borokni bisingo aswk kebno tongthokmani ba utsaho nukya. Haini bagwi ang koina muchungo, jehetu bo hai borok khoroksa phatar ha-o thangwi thwngwinani, abo hai chance manani chini thani belai no kutuk. Chwng aswk bosor kakha, chini borok phatar ha-o thangwi thwngwinai belai belai no kok. Tabuk romdi tabuk chini Ojit to aro thangwi thwngpai khe next to bo Commonwealth Game o qualify wngnai, Olympic o qualify wngnai. Haini bagwi chwng bo hai cherai rokno chwng teibo ha bachanani bagwi chwng dal bidal samung khlai, wngkha ma khe bo teibo kha bachanai, teibo khlai manai. Bini bisingtwi cherai rok bo onek kisu kai manai bobishoto. Thinango bini bo chaithokmung tongnai ang kha khaio. Jehetu bo rwngwi phaikhe ba, swrwngwi phaikhe ba, abo chini haste Tiprasa rok bisingo belai belai se samung wngna nangnai. Haini bagwi ang haino hai paithago, chwng hai jara chikon chikon NGO khai tongnai rokno ang koina muchungo. Norok screen o norok bini account number bo nukbai khna, be chini bisingtwi bo rwano. Khe je mantwi 5 taka, 10 taka rokno rwlai di. Abono ang koino, abo bini thani belai no chugui nai. Haikhe bo jodi no pai phaikha, haikhe to abo chini pura chini Tripura hwntwng, chini Tiprasa hwntwng, pura chini India se bon bagwi chwng, bono chwng ma lobnai, mano hambai ma yapharnai, omo hai o chwng bachalai tongo. Norokni je Bini bumung wngkha Takarjala Joint Action Committee. Bo khe chini cashier, bumung khe Sudaranjan. Ang khe ah jagani secretary, ani bumung khe Boyar. Tei chini tei masa member tongo, bini bumung khe Bishan.